Oke teman-teman, hari ini Ranfir habis periksa lagi karena dia batuk pilek. Nah ini tuh hawanya lagi kayak gini, lagi musim batuk pilek, jadi dia agak cranky. Tadi kita udah bawa periksa dan udah dikasih obat, sekarang tidur. Doain Ranfir cepat sembuh ya teman-teman. Nah hari ini kita nggak kemana-mana. Dari kemarin sih kita nggak kemana-mana, cuman ini tadi kita pergi ke dokter buat periksa aja. Si gemas, jadi dia jadi pendiam dan cranky.